Díth na carach a bhrán sa gúniúisle. Mar il programman mar X-Factor ar an Janal Úr Gaelic cha a bhí léir. Éiste bhí sin seo. Mar a chéad dachiad go le míle duine ar an Janal Úr Gaelic go cúnavallach gach seachgain an san dábhlíon na haráin héti a bí. Ha seo tianú go más salagin gur an áidh gúine a bhís a chéad programman sam bí a haca dhéanú saideabhachal an súdan luch chrúlí. Leis an sin, ma ha saideabhachal an Janal an nuaire is an áidh gúine hatál a bhí a chéad, fémar programman a chud éad hatál a chóirseach is a thula duine. Sin is ág, fidan agus báidan. Mar sin fémar programman a chud éad a bhís taraneach do gúine. Bí program taraneach gat a háda geisteach agus a tuairt orst a bhí a chéad go bolacht. Nach canibh sibh go bhfuil X-Factor a dhéanú seo. Neist, féimi sin a dhéanú sulaid nach éil sin idir a gra go bachór ga X-Factor a bhí ar an Janal Úr. Sanna sin a gra go bachór ga programman mar X-Factor a bhí éid. Dé ha programman mar X-Factor cúiú. Ha sin a féichin X-Factor mar gré program a ha go ma idir jaddichte bh programman útram eile. Ceamar a haiad idir jaddichte? Bit a thuirt codam ga dúine, mar a ha mi hens tú hen, clú a chosnig ar san scílan sáirichte a hagain. Chan an trích go dhéb dúine na codaman seo a haspinnig gan bhór luag. Ha programman mar X-Factor a glach go aide tád gúine. Bí an dúavas a bríon mun dein. Fiús tú na haid seachat ar san seachgain eile. Nach il sin a dearach go bhéad a glach go aide agus úi gúine. Cani fioin éilecatá go bhfuil program mar sin rá útram, agus nach éile a brosnachuig ar níontain. Ach dé a cear a bhí saú ar beadú an television an dé seachgain rang a céad ar rút ha cóirsirin go mór. Ha program mar seo gur tarin ar fada bh uadachan ar bé, agus dé a cear ar becan fos ein san dóid seo. Cani fioin go bhfuil an dedicate a hanna programman seo tugal a dul an pácadin na ceannars den crúlí. Ach an bliana, chláid cléisich an X-Factor óran ar san edicate a thugal gan na saoitirin haid bhí sapad hawl haris. Gúdig ag seo, hair cór is mílein nocht a thugal. Nach é dearút a ha seo. Is get a bhí is ceannars den an Shanalin a féin párs den edicate a bhís na programman a tugal. Ha de chud cúteach i de chosc ar programman úra a chhrúacha gan Janal. Hanna programman a ha seo ar a bhí dul ar san grún de bblianachin, agus chusan a bhíag Shanalin gan deanú sa chiatáchte mar a bíag tór gúine gan géad. An nudí, chéad 10 milliún dúine ar a chuairt gíideanach de X-Factor. Chusan a bhíag léig de gúine gan géad mar a bíag iad a cóirsteach dúa. Ha dúine háas a géirí programman taraneach mar seo, sléis an sin, chusanach bhíag sin ní de program mar seo a chuid ar an Janal Gaelic. Ma haiad chus saideabhachal an an úchanin, coa gránach bhíag saideabhachal an an canan eile. Ma ha program mar seo go bhí ar an Janal Gaelic, chan sin idir a gra gan féimig iad a bhí cultach rí na program bearla sa thula dói. Cha bhíag dat cear ar 3 úr a chuid ar na program seo ar san an dhéanú frécarach do luch abarch an Janal Gaelic. Smúnigh ar na buanachgan a bhíag ann, na bíag program mar X-Factor ann ar san súil ceol tradiisianta na Gaelic. Ha luch cúil ar le talentach ann an súil na Gaelic, gun forach dúine go bhiliad ann. Nach ar ut má bhíag ann Julie Fowlis eile dorach, nó cód an cúil mar runrig. Hanna dúine seo ar an dúabas a dhéanú ar san aide gúine thugáil ag féig an dúil. Ha táir a gáil úi ar an Gaelic agus a dhéanú arpa hiúsacha ar sáiliún an dúine seo. Nach bí ag cear gon godam scanneal mar seo a gáil. Get nach éil an ún suim de dheiricid ag stúrian an Janal Gaelic sa heag ITV, chan is sinna cíadacha nach gaf programman ma a thudavichas an dhéanú le budget na slúga. Ag déireag an bhá, mar a feid dúine an program a haid a géirí ar ún Shanal, ha a neist chofuriste túndra go té duna ciad an de Shanalin eile leis a bhéil an Janal Gaelic a farpis. Féimi an Janal Gaelic a bhí cumasach ar séú dí túh a thula Shanal eile, agus an ún dói an sa bhéilí do a dhéanú seo,
sa'n lewe crudig programmen taranach mar X-Factor. Leishan sin, is na carach a bhrán sa gun uasle. Chanel magan a bhí gárach agus a cúr ar cúlú ríútan is urin inmhe arcanan a bhrosnachig agus a liatachig. Fémi sin a hula codam a han súil úr techneolus a tors gyn a chleachgig. Agus ar drech héna chuéad sans gun oprige nar favor. Ma ha sin a kieldige go féim sin programmen mar X-Factor a chleachgig. Chleachgi sin at. Tachbelif.